Setelah perjalanan yang panjang, si kancil bertemu dengan seekor burung hantu bijak yang memberinya petunjuk menuju hutan baru yang penuh keindahan. Di dalam hutan, si kancil menemui teman-teman baru seperti kelinci, burung, dan beruang. Di tengah perjuangan mereka, si kancil juga belajar tentang kerjasama, keberanian, dan nilai persahabatan. Bersama teman-temannya, mereka menjadikan hutan sebagai tempat yang aman dan damai. Si kancil merasa bahagia karena berhasil menemukan rumah baru dan menjaga hutan serta teman-temannya dengan penuh keberanian. Dengan semangat petualangannya, si kancil dan teman-temannya memberikan inspirasi kepada banyak orang untuk menjaga dan melindungi alam. Petualangan si kancil pemberani mengajarkan kita bahwa keberanian, persahabatan, dan kepedulian terhadap lingkungan sangatlah penting dalam menjaga keharmonisan alam semesta.